Тодмо журналист но гожъяськись Владимир Михайлов табере ачиз сярысь интернетысь лыдӟыны быгатэ. Туала удмурт гожъяськисьёс электрон энциклопедиын со сярысь но гожтэмын. Мыным аслым но со кулэ мукет писательёслэсь творчествоез тодон понна. Тазьы пумиськылӥськом, вераськиськом, мон тодӥсько кадь тросэз сярысь. Ачим литература удысын ужасько бере, радиоын со темаез нуисько бере. Но котькуд произведениезэ лыдӟыса но уг вуттӥськы, яке со книгазы мон кие уг вуы, яке газет-журналэз учкыса ӧй вутты. Собере учкид ке но, куддыр кулэ цитировать карыны кыӵе ке интыоссэ. Татысь мон басьтыны быгатӥсько ини. Туала удмурт гожъяськисьёс энциклопедия ӟуч но удмурт кылын дасямын. Татын 39 туала авторъёслэн улон сюрессы сярысь гожтэмын. Нимысьтыз поттэм книгаосы но журналъёсын печатласькем ужъёссы пыртэмын. Со сяна пусйымон соиз но: энциклопедиысь котькуд авторлэсь ас куараеныз лыдӟем произведениосты шедьтыны луэ. Ну, со туж кулэ луись юрттэт луоз школаослы, студентъёслы, библиотекаын ужасьёслы. Малы ке шуоно, отын огазеямын писательёслэн вань библиографической материалъёссы. Соин ик со туж каньыл луоз ваньзэ шедьтыны гожъяськисьёс сярысь. Выль энциклопедия йӧскалык библиотекалэн сайтаз вань ини, нош матысь дыре сое диск вылэ гожтозы, но элькунысьтымы котькуд школае ыстозы. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.